1, set ketiga dilanjutkan. Bözi mane kawa. Masih dua, bro. Main aku sih, lawannya ke Palestina. Wah, lemas, lemas. Dia itu sakit banyak dia. Guna kameranya. Pero di itu hari le lawannya ya, wa. Le lawa ya, wa. Hari le lawa ya, wa. Sia-sia itu. Iblis, iblis. Tenga mafiwa zani, sale. Maikö, maikö gi bapaka, maikö, maikö, me lö kefemu maikö. Bola si lewa ökiku banyak. Ore me lö kefenia, imaikö. Au. Ale full, ale full. Imaikö Yosua, wö, lö kosita. Maju. Ayo. Ah, na bale. Ai, lö ihalö pakasa ewu. Paka. Paka. Bagaimana, Pak? Ya. Ae, ae. Yo salau ia, na lö latahigö. Ah, hö. Ah, oi, oi, dödö nama Piwa khömi. Mekö-maikö. Ibini-bini furigu. Möi panas nda Joshua. Panas Hendra saya. Cukup apakah? Bagaimana? Lafu. Mulai panas. Apa ginda Bang Hendra na serius? Hendra na serius. Pakai ya pasti blok, ya saya pasti blok. Bagaimana, bro? Halo, bro. Ai. Oke, semangat. Iya. Ai mai ke mai pakada. Set ketiga selesai.